Tsawra ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni e. A lu ai jahpawt rai u ga, anhte Luka ginwang hpung sha komiti kaw na woi awn ai online mungga htawn ai lamang hta e shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai hku re. Anhte dai ni na mungkan hta gaw, yak ai lam ngu ai ga si, mayak ngu ai ga si gaw, dai ni anhte yawng a n-gup kaw e tsun gara ai ga si mung rai nga ai, anhte yawng hkam sha ai lam mung rai nga ai. Mung masa lam yak ai, sut masa lam yak ai, anhte makam masham lam, nawku htunghking lam mung, masa lam amyu myu a majaw, yak ai lapran hta e, dai ni anhte asak hkrung nga ga ai re. Dai majaw, dai ni na, dahpawt na ga baw hpe e, mayak lapran na anhte a asak hkrung lam ngu ai ga baw hte yawng hpe n-gun jaw mayu nngai law. Mayak lapran na anhte Hkristan ni a asak hkrung lam. Nambat langai, mayak lam gaw anhte yawng hkrum katut ra ai lam rai nga ai. Mayak ngu ai lam gaw dai ni anhte lawt na lam n nga ai, yawng hkrum katut ra ai lam re ngu hpe anhte Karai Kasang a mungga hku na chye lu ai re. Yawma laika daw kaba 5 daw kaji 7 hta e, wan numya ni ntsa de poi lung wa ai zawn, shinggyim masha gaw tsin-yam hkrum na matu shangai wa sai. Dai ni anhte shinggyim masha gaw tsin-yam hkrum na matu shangai wa sai, nga Yawma gaw ndai hku tsun nga ai. Dai majaw, shinggyim masha tai sai kaw na gaw, mayak tsin-yam ngu ai kaw na kadai mung n lawt ai, yawng gaw ndai hpe e anhte hkrum katut ra lam re. Shi Yawma laika daw kaba 14 kaji 1 kaw Yawma sha bai tsun ai i, numsha hta shangai ai shinggyim masha gaw aprat kadun nna ru yak ai hte hpring nga ai. Shinggyim masha asak hkrung hkawm sa lam hta law malawng pyaw ai ngu ai nga ai, rai timung, law law lang hta e anhte mayak lam, law law anhte asak hkrung hkawm sa lam hta hpring nga ga ai re. Ndai hpe Israela amyu sha ni a mahkrum madup labau hte ndai Yawsep a asak hkrung lam hpe mahta na, tsun n-gun jaw mayu hku re. Kalang lang gaw, anhte Hkristan ni gaw mayak hpe n kam hkrum ai, Karai Kasang e ndai mayak hpe la kau ya rit, ndai mayak kaw na anhte hpe hkye shaw la rit, ndai zawn re tsin-yam kaw na kaw anhte n hkrum u hka, la kau ya rit, nga na akyu hpyi chye ga ai. Rai yang, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw Egutu mung kaw na Hkanan mung de kalang ta mai woi wa ai. Shi woi wa lu na atsam 40 nga ai, shi kaw e atsam nga ai. Rai timung, kalang ta Hkanan mung de, maw ndai gaw ngai nan nji nwa ni hpe dagam da ai mungdan re nga na, kalang ta dai kaw n sa bang kau dat ai. Dai mungdan de du la na matu, mayak lam amyu myu hkrum ai, gasat la ra ai, i, lam kaw tsin-yam tsindam hkrum ai mahkrum madup ni shanhte grai rai na, hkrum ai hpe anhte mu mada ai hku re, aloi sha re lam n re hpe, Israela amyu masha ni hkrum ma ai. Dai zawn sha, Yawsep a asak hkrung hkawm sa lam mung, shi hpe e, i, kahpu ni dut sha kau ai, dai kaw na mayak lam hkrai rai mat wa, Egutu mung du ai, Hpawtihpa kaw mayam yam ai, Hpawtihpa kaw na htawng bai rawng mat wa ai, gade ram na ai hpe anhte atsawm n chye i, mayak lam hte hpring ai asak hkrung hkawm sa lam shi hpe Karai Kasang gaw jahkrum ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrung hkawm sa lam hta mung, nkau mayak ni gaw dai ni anhte hkrum nan hkrum ra ai mayak tsin-yam ni re ngu hpe, nambat langai hku na tsun n-gun jaw mayu. Lahkawng hta gaw, mayak lam ni gaw anhte a matu akyu shabyin ya ai lam re. Kalang lang mayak tsin-yam ngu gaw, i, anhte a matu hpa akyu n nga ai ngu zawn nawn na rai timung, ndai lam ni gaw anhte a matu grai akyu rawng ai lam re hpe anhte chyum mungga ni hta mu lu ai. Dawi hkawhkam gaw, Shakawn Kungdawn 23:4 hta e, si ai hkraw a shanyip hta e ngai hkawm sa timung, nang ngai hte rau rai nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai. Shi hkawm ai gaw si ai hkraw a shanyip hta re, rai timung, Karai Kasang gaw shi hte rau re ai. Dai majaw shi hpa n hkrit ai, aru ara hpe n hkrit ai, nga hku rai nga. Mayak lam gaw dai ni anhte hpe akyu shabyin ai ngu hta, Israela amyu masha ni shaning 400 ning tup Egutu mung kaw e mayam yam ai. Karai Kasang shaning 400 ning shanhte hpe n hkye la ai dai kaw tawn da. De a akyu hpa baw byin wa ta? Israela amyu masha ni amyu kaba tai wa i, grai law na amyu kaba tai wa. Ndai gaw mayak tsinyam kata kaw na Karai Kasang shanhte hte arau re lam hpe anhte chye lu ai. Ngu jang, nam maling hta e, zaibru jang hta e, shanhte Hkanan mung de wa na matu shaning 40 ning na ai. Dai shaloi ndai masha ni gaw myit masa lam grai kung wa ai. Ndai hkum gawng shingyan ni shanhte grai i atsam rawng wa ai, majan chye gasat wa ai, up hkang lam hpe chye wa ai. Dai zawn Karai Kasang gaw ndai shaning 40 ning lapran hta shanhte hpe nawku hpung hte seng ai, up hkang lam hte seng ai, shinggyim uhpung uhpawng hte seng ai tara ni hpe Karai Kasang gaw jaw ai. Ndai ni atsawm sha rai na shanhte lu la ngut ai hpang she, ndai zawn re mahkrum madup tsinyam kata kaw na shanhte lu la ai akyu ngut ai hpang she, shanhte Hkanan mung de shang wa lu ai hpe anhte chyum masa hku na chye lu hku re. Anhte Yawsep a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu shaloi mung, shi gaw Potiphar kaw e shi mayam yam ai rai timung, dai kata kaw shi yak ai lapran kaw e shi masha hpe gara hku up hkang na ngu ai i, management hpaji ni, up hkang hparan hparan hpaji ni hpe shi atsawm sha kung mat wa shaloi e hpang jahtum shi Egutu mung hpe e up hkang na matu, shi hta atsam nga mat wa ai. Dai majaw mayak lam ni gaw dai ni anhte a matu akyu shabyin ya lam re ngu na, n-gun jaw mayu hku re. Kabu kasa Pawlu gaw Hkristan ni hpe Roma laika daw kaba 12 kaji 12 hta myit mada let kabu nga mu, nli nkri hkrum yang myit hkrung kaji mu, akyu hpyi ai hte htep lahti tut rai nga mu. Anhte asak hkrung hkawm sa lam, yak ai lam law law nga na re, rai timung myit mada let kabu nga ga. Mayak lam ni gaw dai ni anhte hpe akyu shabyin nga ai, nli nkri hkrum yang myit n kaji ra ai, akyu hpyi ai hta anhte htep lahti rai na asak hkrung ra na lam hpe mungga hta tsun da ai re. Hpang jahtum nambat masum hta gaw, mayak lam kaw na Karai Kasang gaw anhte hpe hkye mawai la nga ai. Nkau mayak lam gaw Karai Kasang anhte a matu tawn da tim, nkau mayak lam kaw na gaw Karai Kasang anhte hpe hkye shaw la ai lam sakse law law nga ai hku re. Dai majaw Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai i, Shakawn Kungdawn 50 kaji 15 hta, ru tsang ai nhtoi hta e, ngai hpe shaga et, ngai nang hpe hkye hkrang la na, nang ngai hpe shagrau na rin dai. Ru tsang ai nhtoi hta ngai hpe shaga u da, ngai nang hpe hkye shaw la na re da, ngai nang hpe shagrau na rin dai, nga na Shakawn Kungdawn sara wa gaw tsun da hku re. Israela amyu masha ni Hkanan mung kaw na mayam hku na Mawshe woi na pru wa shaloi e, hpang de gaw Hparao a ndai hpyen agyi ni i, hpyen la ni hkan ai, shawng de shanhte hkawm na matu, hprawng na matu, hka nawng din mat ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw ndai nawng hkyeng hpe e lai di lu na matu Karai Kasang shabyin ya ai. Israela amyu masha ni hpe hkye shaw la lam hpe mu mada hku re. Shaning 40 ning tup shanhte nam mali hta e yak ai lapran hta e muk sha mayu ai, shat sha mayu ai, nga jang, mana muk hte shanhte hpe bau ai, n hkai sha ai i, mana muk hte shanhte hpe bau ai, ngu yang, upreng shan hte shanhte hpe bau ai lam hpe mu mada hku re. Ndai gaw Karai Kasang a hkye shaw la ai lam ni re. Yawsep mung dai hte maren sha re i, shi Egutu mung kaw shi grai mayam hku na shi nga ai, rai timung Karai Kasang shi hpe sharawt la ai marang e, shi a kawa ni, shi a kahpu kanau ni, hku hku ai kaw na bai lawt lu na lam hkinjang hpe Karai Kasang gaw shalawt ya ai magam bungli hpe galaw hku re. Dai majaw dai ni anhte n-gun la ra lam gaw, nkau mayak ni gaw dai ni anhte hkrum dan hkrum katut ra rai timung, nkau mayak kaw na Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung hkye mawai la ai Karai Kasang re ngu hpe ma anhte dum nna n-gun la ra nga ga ai. Shakawn Kungdawn 68 kaji 20 hta, Karai Wa gaw anhte hpe hkye hkrang la ai Karai Wa rai nga ai. Madu Yehowa mung si ai kaw na pru wa lu ai lam hpaw ya nga ai. Karai Kasang gaw si ai kaw na pyi pru wa lu na lam hpaw ya lu ai Karai Kasang re, ngu hpe anhte n-gun la ga. Dai majaw, dai ni anhte mung masa lam ni, kaga masa lam ni, nawku masa lam ni, makam masham lam amyu myu yak ai mungkan hta e anhte asak hkrung nga rai timung, Karai Kasang gaw ndai mayak ni hpe hkrum katut shangun ai gaw shi yaw shatawng shada lam nga na re. Ndai mayak lam kaw na anhte sharin la lu ai lam ni law law nga na re. Ndai mayak lam law law kaw na mung Karai Kasang anhte hpe hkye mawai la na re, ngu na kadun ai hku na, ndai mungga hte n-gun jaw dat ai hku re, Karai chyeju kaba sai.